Quran surat Al-Isra ayat 27. Terus contohnya sehari tidak menggunakan sesuatu sesuai kebutuhan. Ngerti kan? Misalkan kamu tuh haus ya, kan haus banget, butuh air. Nah, Quran dalam surat Al-Isra ayat 27. Terus yang terus artinya apa di dalam situ? terus ada dalilnya tentang hebat. Jadi kayak apa sih surat? يغوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Dan ada di dalam Al-Quran surat Al-Isra ayat 27. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini aku dengan Putri akan menerangkan tentang rendah. Rendah itu adalah termasuk muda. Rendah itu bukan termasuk orang-orang. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kenapa niat samanya kita tuh kan lagi kasih sama SMP ya kan pakai di stiker. Itu HP-nya tuh udah penuh